Aw, kan. Hei hi eng nge nih ka hre miah lo va khi. Heta hmun aṭanga en chuan thil kual a nia, a dum ruih a, a thlawk a, ti hian a thlawk a, a hmun hi Bualpui, engtin nge kan tih ang, Bualpui pelh tawh si a, set hmangaihna home chhak deuh a ni, ti hian khi a ral dawn, ti hian kan han hmu a, a mak khawp mai hei hi, ti hian a alh miah lo a, a khu vung vung a, thlawk ringawt mai ni, ti khian a ral tial tial a, kan zoom deuh ang e aw, khi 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 ni, ti khian a khu a thlawk tawp mai ni, ti hian boruakah. Aw, ti hian a ral tial tial. Eng nge a awmzia pawh kan hre lo a, eng nge nih lah kan hre hek lo. Thla kan la ve ngawt a nih hi. Hei ti hian, hei hi ni a awmzia chu eng nge tih, eng nge ni a kan hre lo va. Ti hian engtin nge awm zel dawn ka hre lo va, thlawk rum, thlawk vung vung a. A khu muah muah mai ni. Kan din tir phei kha chuan khian a chho zawng khan a la zam nasa maw le. A ral dawn riai riai a ang khawp mai khi. A khu zam ral dawn, eng thil nge ni ang a, eng nge a awmzia ni ang tih kha hriat a ni lo va. A zawh hi kan nghak dawn em mi ni ang? Nghak ral, kan nghak ral dawn a nih hmel. Kan a ral ṭep a, kan nuin nghak ral law law ang a tia, eng nge thil ni zel dan tur a kha kan hre chak a ni. A mak khawp mai. Heti lai hmun hi a location tak hi Hmangaihna Home, Kolasib lam aṭanga Hmangaihna Home tlan pelh chho va, Hmunkhawhar City pelh chho va, he laia truck a lo din thupna ṭhin, Kawngzawl phei lam aṭang khan chhuah lamah vansang takah a thlawk tawp mai ni khi khi. Le.